Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pado sagalo datuak, sayo mohon ampun. Pado sagalo tuangku, sayo bari izin. Jikok disulam, disuji-suji, dikilin sangkuik kain banta, jikok dikanang, dikaji-kaji, asa muasa dahulunyo. Samaso alun bara balun, bungo balun, bijo pun balun. Niaik tasimpan di dalam hati, iyo di hati ibu jo bapo. Nan manjadi niaik jo nasa di baliau, mintak sungguah pado Allah, nan mamohon pado Ilahi. Sakironyo dapek anak katurunan di warih, nan ka bajawek pusako, nan ka batolong. Kok dapeklah anak si laki-laki, ibaraik cincin